Impact TV Kuki Channel athum vei channa chipin thei talk show bol thei dinga i um jeh uvin amasapen in Pathen thangvah uvin ahi. Tunia hi studio a Pu Tongkhojang ama hinkho thusim a kona imachalpi theiu le het dia kilom thu tampi aban neicha ina kidoh diu, ina kihoulim diu ahi. Tun studio a Pu Tongkhojang amatah jong aum tan. Tunia aman aphat te ho ahin peh a kihoulim thei dinga aum jeh in, Pu, nangma chunga kipa thu Impact TV Kuki Channel a konin kahin sei nahi. Tunia hi ina sei ma bang uva, aban bana thudoh, nangma thusim, nangma hinkho thusim a kona thudoh ol ol a aban abana ihung che diu ahi jeh in, ina sei ma bangin amasan tun nangma hinkho thusim chomcha nahin seipeh diu ham, Pu? Kei hi Pendol a sei le chun Kuki ho hi Pu Songthu lha, Pu Lunkim lha kiti lah a chu, eiho hi Pu Lunkim chilhah a kihin. Ama insung kon lah a chu eiho khai lha hi Pu Hanlung ahi atiu hi. Pu Hanlung hi eiho pu ahina a kona chu hung kitol tol a kapa khang, kapu khang ahin phah. Chua kei kapenna hi Kamukhu. Achule Kamukhu hi keiu hi kachunga teu toh phungbulpi kahiuvin. Keiu in kon sese chu akikhaina khat. Le kapu jong hi kamin putpa hi Pu Sumetong hi Kamu haosa jong hi a, Lhang haosa jong hi a. Chule Manipur lengte office a jong ama hi minister khat, Meitei pau chu Sanchen Ningthou ana tiu hi. Chua chu Kamu a chena hi mi jong akhe behseh in chapang khin. Kum 12 lang kalhin a hi Lamlai Chingphei khua kakichap u le, atamjo a kahinkho thusim hi Lamlai Chingphei khu Ukhrul lhang kihopsah sunga Pu Baite ho khu ahi. Chua hi kum 20 kahung nai tan, kum 15 don a hi Dil kachen a, Lompe a hung kahung jao ahitan. Lompe a kajao a chu gollhang kipan akitan. Som hung kigeh kit a, som a jong chu Kuki ten som atiu hi. Nungah khat in a chu kigeh vang a, nungah hel akipon. Pasal khat dinga, bol dinga lom in khua, kihilna ding, chonna ding jouse chu som upan eihil uva. Gol seh ima kibol a. Hichea chu som upa ho hin, hitobang mi ahi ti chu lom upa ape kit, lom upa aseipeh u teng chule lom upa chun lompi sunga koi chu koi hoiya kimang le pha ding ham ti asei tuh uva. Chua chu kei hi Tullai Pao kiti hi English a asei chun police kahiuvin. Chan gei chu kagollhang khang. Phat chomkhat a chu Japan gal tiu, vannoi leiset gal len ni hi. 1940 vel nunga hung kipan ahitan kahet nau. Amaho hung tahtah nau hi, Japan hon ahin phah nau hi kum 1944 dung chu ana hi ahi. Chua chu Japan ho lah a kilha, gal kikah ma, amithi ho kivui a, jam toh, kisel toh, kithu, genthei tah a kingai in. Chua kei hitalou a, mi jouse genthei a, gammang lah a ahilou le, lou buh dunga kisel a kium. Agal a kichai hi, 1945 vel hung hin tin. Chua chu lekha jong kihelou, nikho ima jong kisimlou. A British hon gal a kichai tai hung tam tai hin kou phat uva in lang kijot a kona chu, mihem in khu hi thaset um, mi thi behseh a, hin jong kihin nom lou pet ta ahi. Ka u athi le, ka pa athi le. Chua chu Kukite chondan a chu naolhum pen jong khi jeh a, ka pa khel a chu indoi ka bol ding. Ahi phat a chu, akina kina ji eipuipeh uva. Kum 1946 kichai don a hi ka loinu dinga pute chanu, Pu Thongyang le Pu Phalkim chanu, nungah Deiting chu ka pui uva eigop. Hichan gei chu ka pinu dinga. Ama hi achang ahipon kei jong, ama jong lekha jong kisim lou. Ta chu kana chen khom pan u le. Chapang lai hin khu tamtah sei ding umpon, hichan gei chu hin tin lompi lomlhang kikai a, Kukite khankho, Kuki Inpi kivaipohna, haosa Semang Pachong Lhangsam lamkaina noiya government kinei hin Kukite chun. Koima noiya jong kium lou hi. Agam jong chu Manipur gam hita ta, Tripura gam hita ta, thinglhang jouse chu ihuh le Manipur le Tripura leng teni toh hiche gam a kivaipo khom ahi. Ahile, Pu, kipa umin, nahinkho thusim chomcha nahin seipeh tauvin. Achomlam tah a aban thudoh kahin doh masangin, itih kum a nana pen a, hoilai a nana pen a, nanu napa chule ucha mi ijat nahi uvam ti chomcha nahin seipeh thei diu ham? Lekha simlou gam a chu itih nikho a kipeng ham, itih kum ham jong kihelou. Ahivanga tulanga kisuhtoto le ka pen kum hi amun chu Kangmakho hi a. 1926 hiding ham ti hi kisuhto ahi a. Chule sopi kanu sungkon mong mong chu get kahi uva. Adang thita. Ahingdoh ahi kei le ka u Paokhohen. Chule ka u Mongya, ka u Holjang, u Hoinei, atahpen. Chua chu keiho jong chu aji nei cheh uvin, atahpen nun cha tamtah nei vanga hinpeh lou khat chan jong. Ale, kipa umin na Pu. Tobanga, na pen kum 1926 a peng chu eiho, adeh a Kuki society a hi, hiche kum a ana peng jong chu umtalou ding katahsan in, Pathen damna napeh a hitobang seithei dinga naum jeh in, nang jal in Pathen kathangvah in, aban thudoh pa hi, eiho Christian houbung thudol a thil chomcha kaga doh nom khat aumin, Christa houbung khat kiti thudol hi chomcha a neihilchet peh thei diu ham? Christian kahung hina hi kaji nei jou til. Kadammo, athi ding banga kalup pet a hi, kamang ham, katah ham jong kihethei lou. Pakai Jesu hi hunga, ama chun tenggol sanlhen khat akiphu a, avei lama lantern kiti thaomei ahin det chan a. Kei bia chu hunga. Khangphei a kalupna chu tou konga hung tou a, kaban hilai nalai chu atham a. Chua chu kahung damdoh jeng le. Kei kahung damdoh phat a chu idang gel talou a. Ama chu bou tahsan a hinpi dinga chu kaum, chuchu Christian kahung hina ahi. Chu Christian akihi a chu, ana hi masa ho nunga akiche le, amaho seisei chu dih dinga kingaito chu, kahin mudoh khat chu, Christian ho hi kikhen uva, Roman Catholic, Protestant atiu. Aban bana Baptist, Presbytery, ijakai asei u le, a Christian hina a chu kikhenna hung um ta. Hiche kikhenna pa chu Kukite kikhen theilou nam chu toh hung kitat tou a. Hia chu lekha helou kivang a chu haosa upa ho chun khankho kahet them jeh a chu, houbung khat a imu le itam, hithei lou ham ti asei le. Hiche chu Akisei vang koiman eingaipeh lou. Nang Pathen hou nukhah ti dan a gel u le, lekha jong kihel lou jeh a. Tia chu mi toh kinah sanga Christian a ipi mong mong ham Christian hi ti kaholna a chu Bible themkhat khat kahin sim thei le. A Bible a kisei chu la achom. Tua kikhantel a Christian kahi ti ho chu la achom khat a um. Hia chu Pathen koma katao a, 1948 na chu, Pathen, nathu kahet nom e. Lampi neisempeh in kati le kum 10 jou a, 1958 na hi matric porikha kabol le kapass a. Hichea chu Bible sima kache. Bible kasimna chu, Bible kahet nom ahin, kei degree deina hung kaipoi kati le. O John, hichea chu chuti ahile, Bible kijihna pao, kitepna lui Hebrew, kitepna thah Greek, teni chu nasim angai ati uve, chu lunglut tah a kahin sim le. Bible kahet nom banga chu Pathen eihetsah a. Bible a nakilem masa ho, English hetna dang dang hijongle, akile khel ho jong kahin het. Akhoh pen tah a nangho khanga het ding chu, i government uvin bong tha lou ding ahi ti hi Bible ale khel jeh u. Isaiah bung 66 chang 3 le chang 4. Bong that chu mi that tabang ahi ati jeh uva chu. Hiche chu tua i government u hin pansatna anei a, ahin bol le. Hiche ho tabang chu patah a kivet le chun ana kile khel um a chun. Hiche tabang a chu kahin hol le, kahol khoh pen tah neidoh houbung khat kiti hi a Bible a chu kisun hi chu. Koiman asem lou pi chu. Mi kihou tah houbung khat hiu hite tina hilou pi chu. Houbung kiti chu solchah Paul in ahin hetchet a, Pakai Jesun ama tahsan ho aum le kahoubung kaphudoh ding ahi ti chu, hiche kahoubung atina pa hin, houbung hi ama a ahi ti aseidoh ta chu. Eiho a hilou pi chu. Akipatna jong umlou, akichaina jong umlou ding. Hiche Paul in ahet a, Pathen insung thutah bul le khompi ahi, ati chu hiche houbung hi chu. Hia chu houbung a chu ikiheitoh lou le, athutan ding chu kihi hah a. A Bible toh kitoh lou a, Pathen kahou e ti chu phachom ding hinam ti hi mipin agel ngai ta chu. Eiho ikihoutoh le kigop ding, ikinah le kikhan ding kiti chu Pathen hou hilou lai pi chu adih ta chu. Hia chu houbung khat kiti hi tahsanna lah a chu pang ahi chu. Christian ihi jou teng chule houbung khat chu pom ding. Hiche chu ipom kha thei lou chun kihou kha lou lai tabang chu. Kipa um e pu. Tabang houbung khat kiti achomlam tah a nangman neihin hilchet thei jeh in, kipa thu kahin sei kit in. Tua abana thudoh kahin doh nom khat hi, chutoh kisai mama khat ahung hi kit in. Pathen nahin hou pat dan, Pathen nahin hou masanga, adeh a eite ho, ipu, ipau, tehse hon, doi khang ana kitin, doi ana choi un, Pathen ana tahsan pouvin, hitabanga Pathen nahin hou pat masanga nahinkho le nahin hou pat dan, chule Christa lhacha natoh nahung kipat dan, gentheina ho hihen lang galjona nahin nei ho, achomlam tah a nahin seipeh thei kit diu ham? Ipu ipa teuvin Pathen tahsan poi ti hi kisei ngailou thil khat hi chu. Vannoi mihem hi Pathen in ilungsung uva hi ama lim put chu akoi jeh a hi kisumil talou. Vannoi leiset mitin in Pathen hi lungngapna anei soh kei ahi a. Ahivanga chu hiche Pathen kihisah ho hi chonset jeh a chu mihem hin Pathen kimu thei ta a. Ama ngaitotu chu Pathen a ahou ta chu. Kuki hon ahita nabol hi a. Ahile Kuki ho chu a Pathen hou dan u chu kei mu a hi kaneo a pat a Pathen kahou masanga kapan mi athoina ho ima chu kavet le bol thu ngen ahi ti kahet ta chu. Hia chu hiche hi iti mong mong ham ti chu kakholna a Kuki ho kive lou. Vannoi leiset na ngaitotu chu abangin molsang ahou a, abangin songpi ahou a, abangin thingphung, vadung, sila, bulla, ata chu ana kithoi hi ve chu. Ahivanga chu hiche lah a hi amahon asila abulla chu tahsan u vang chu hilou. Pathen umna ahi tiu chu. Amaho gel Pathen hi chu, achi chu. Pathen tahtah chu amu lou chu. Tua vannoi leiset pumpi a hi Pathen kahou e ti ho khatcha jong hi a Pathen u chu hunga, nahoupau chu kei kahi, ati lou chu. Ahile Christian tahsan a hung kidanna chu, adang dang toh kilo louna beh chu. Solchah Bible a, ama tilou, koimacha huhhingna adang aumpoi ati nau ajeh hi, Pakai Jesu hi kum 3 tobang hi, aseijui ho toh kiloi a. Aseijui hon athil kidang bol ho jouse, ana adamsah a, gilkel avah uva, mitcho elbai adamsah a, mit ahasah a. Hitia chu mithi geiya athodoh phat a chu aseijui ho hin atahsan uva, atahsan vang uva chu amaho jong hin vannoi leiset tahsan na manga chu themgao khat ham, mi kidang khat ham a atahsan nalai u. Isempau Pathen ahi ti ahetdoh lou lai u chu. Hia chu isempau Pathen chu neimusah un tia seijui ho hin asei le, ama chun adongpa Philip jah a chu, hijeh a kakiloipi a, kanehkhompi a, katohkhompi a, kabol jouse namu ahitan. Ipi kalval a chu Pathen chu neimusah nati ham? Kei hin neimu le Pathen chu kei kahi ati tan. Hijeh a chu koimacha houvin chu asei khah lou chu. Hijeh a chu Christian hon kiletsahpi ding hilou. Hiche ihoupau hin, Pakai Jesu hin, ipi abol ham itile, chonsetna ithi jeh uva chu, eiho khel a chu ama hi chonse louhelpa chu thi dinga hung chu. Chu Pathen in leiset ima asem masanga agontoh sa ta chu. Aphat a chu dongmana hung mo hung lou pi chu. Pathen gon dungjui a chu hunga, eiho chonse louhel ho khat chun eichohdoh nadiuva chu ama chonse louhel chu. Hijeh a chu ahinkho thusim saotah sim un nang leu chun nahin mudoh diu chu achaina kheh a chu, chonsetna beihelpa chun lhagao hi, Pathen lhagao chu isunga um tengle tonsot hinna kiti chu ama chu ahi a. Hiche chu koimachan atha theilou chu. Sujong kisumang theilou chu. Hijeh a chu thingpel chunga akhai pet uva chu ahaitan kona ipi asei em? He Pa, nakhut a kalha kapetai, ati a lha chu asoldoh uva hi chonsetna nei, lhagao neilou ho thi bang banga chu thi hi chu. Hijeh a chu athi uva, avui uva, avui uva hung thoudoh kit kiti chu, apa khut a apehdoh lhagao chu hung kitna asunga alut phat na chu hung hingdoh kit chu. Ama chu kei dinga eithipeh hita, tahsan jouse chu Pathen in alahdohsa lhagao chu anung peh kit chu. Hiche ho chu Christian kiti chu. Pathen lhagao neilou chu Christian jong hilou pi chu. Hijeh a chu Pathen lhagao kanei e tiu le, bonchauva chu Pathen chate hitauva, Pathen insung mi hiuva, kikhanna ding umlou, kinahna ding umlou, kina jongle hin seicham mo umlou. Koimacha melma umlou chu. Hiche hi Christian ho tahsan ahi a. A Christian ho mama chun loi chom chom asem uva kinah phat uva chu amaho le amaho chu, kei Christian dih kahipoi ti aseidoh tam u chu. Chu koimacha jahda ding jong lou. Hichu Bible asei chu, Paul in aha sei pen chu hiche chu. Chua chu Christian kahi jeh a chu Kuki ho kiti hi British toh kum 100 val kisat hiuva. Gal nukhah pen kum 3 akisat lai uva chu, 1917 a pat a 1919. Hichea hung lut masapen Manipur a William Pettigrew kiti chu missionary masapen ahi a. Ama chu missionary ahi vanga British citizen ahi a chu, British ho chun Kuki ho sat ding mi hol a ana pansah khah u. English a chu recruiting officer ati u chu. Hia chu TS ho chu lunghang uva, missionary kahi ti ho hi mi lepche ahi, guhthim a mi vel ahi ti chu CID ahi tia hi lunghang uva, Kuki te khat chan Pathen eiho thei lou diu hita ana khah u chu. Hia chu ken Pathen kahou phat na chu kho haosa hon eivoh uva, oimo ding hilou. Mi kitah ahi uva amaho chu, akigahnau dungjui a chu eivoh u ahi a. Ahile chu ipi hung kikhel ham tile, ka khosunga mingol Pa Thongyang chu, kei Pathen ka hou phatna chu lampia ka kitoh hon le ka masanga ajam jeng phatna chu, kei ibopa ka semang pu chun ana mu, hiche a chu ama hin Pathen ho thilhana kichai, ka mit tah a ka mu ahi, Pathen i hou diu ahi tia hung kipan a. Houbung hung kiphudoh phatna chu, koima lamkai dang jong kihelou. Kei chu apandoh kahi a, lamkai pa dan a ka um kha le. Houbung lamkai chu, Lamlai Chingphei khoa kona hung kipan. Hiche chu 1948 langa hung kahin bol pan ta. Tia chu, tia kasei banga chu, ahou masa khi jeh a chu, nunga gollhang ho Pathen hou ho, akilamkai le, alamkai a chu ka um den. Tia chu khopi ma hung kibol phat a chu mi jouse chun kei chu lamkai dinga eilhen u le. Houbung na katoh kati tia chu hung kipan a, kum 70 tabang ta chu ta. Ahile chu kah lah a chu Pathen manchah a chu pao khat tho Kukite hin pan u hitin. Nam kikhen theilou ihi jeh u chun. Houbung Bible a kisei bang hin, houbung khat ahina hi, tahsan cheh u te mi jouse thanom a, thanom behseh uva. Baptist se hung kigom masa a, chuteng chule, adang dang Presbytery adang kiti ho jong chu, pao khat akitho, Bible khat kimang, labu khat kimang ahi a, chu ipu ipa khang ba chu, pum khat a um diu ahitai ti chu, akisei le, Upa Lunggel Them hon. Vannoi leiset a Christian ijat kikhen a eiho, khat a um diu chu Bible toh kitoh nam khol ta diuvin, atiu chu. Hiche a Bible sim a kana che chu. Bible kasim chu kei degree deina le natoh ding kholna kache lou pi chu. Tia chu Bible hung kisim le a kasei ta chu. Hebrew pao le Greek pao phatecha kahin het phat na chu. A Bible asei bang chun hou hute. Achuti tilou le hou lou phajoi ti chu kasei le. Mi jousen adih e tia. Hoi khat lhatun English a April ni 8 ni 1979 a chu kum 20 jou a kikholtoh chet phat na chu houbung khat ahi ti chu pao khat tho hon pandoh u tin. Mi jouse hung seipeh u tin, eiho jong khat hiu te ta, ana kiphongdoh ta chu. Ta ilah uva, khopi chom chom kiti hi. Kinahpi thei jong hi a, min atahsan khat cha bol hi a. Nadih poi ta, kakinahpi a phachom ding jong lou. Amichang che hin, houbung chu phacha hetdoh teng ule. Thakhat ihi tau chu. Kipumkhat u te ti seikit na ding umlou pi chu. Hichu hi a, houbung khat a, akium lona chu. Adang dang a chu thohna tampi um intin. Hichu ho chu thukhat in gollhang ho pon eikai manga tha ding iti ho jong chu. Imadang hilou pi chu thu hi a. Ahile. Jail jong kana lut, ka Bible le jeh a. Hiche ho thohna ho chu. Kei chu athoh masapen kahilou pi chu. Chule kathoh jong chu. Bible le masa ho thoh tabang a kathoh lou pi chu. Kei chu noma nom he ti thei bou chu. Mipi nei kithopi uva. A Bible kile jong chu. Hopdoh lou ding ati vang uva chu. Adan aphal a. Kihomdoh a. Tuni geiya hi. Avel vel a tah nau hi. 20 vei tabang atah tau chu. Hia chu hiche hi. Adeh dia Kuki Bible kiti. Kuki pao kile Bible hi. Khangthah hon nahetdoh hilai uva. India pumpi a jong mi jousen athangsetpi khat chu reference kakoi a khu. Chule Bible le lah a chu aman gang pen chu Western country hon kum 20 alutsah uva. Kei hin eiho khankho chu toh kitoh jeh a chu Bible hi. Bible kale a chu baitah a kale chu. Kum 4 le lha 5 kale chai chu. Hia chu United Bible Societies kiti London office chun translation a record breaker chu Kuki Bible hi tia koi. Tia chu kei chungchang thu jong chu article ajih uva. A kum 25 alhin geiya lekha helou pan Bible aledoh tai atiu. Article khat asut u chu. Ka photo toh tah uva. Chuchu kiphatseina kasei lou pi chu. Hijong kana sei kha behseh lou chu. Ajeh chu thil khat isei u le hon kiseisetna le seiphatna langa i kaimat lele u chu. Thutah hol ngai chu. Ta kasei chu ken kasem thu jong hilou. Athilsoh chu Bible Society in kilong masa uva. Bible Society chun Serampore University a, ama hi Bible le kidang tah ahin, hijeh chun honorary in doctorate degree ana peuvin ati le. Chua chu mi jousen doctor, doctor eiti nau chu hijeh chu. Oh. Kipa um e Pu, athua lekhabu a simtho sehseh hitalou a tunia, hitabanga eihon vet thei a, ngai thei a, kihoulimpi thei a um jeh uvin. Kipa um in, ihoulimna anom in, ipi hijongle, chomcha, ikihoulimna ana khunga hitin, break chomcha ana la hitin, na he Pu. Aban tengle, break jou tengle, aban chomin, ana kihoulim kit hite. Oh. Kipa umin tunia athumvei channa Chipinthei Talk Show ibolnau, ikihoulimpiu tua studio a Pu Thongkhojang, ama toh ikihoulimnau break ban jamin kihoulim kit u hitin, tua hi, hepu ikihoulimna anomin break jong hung kichai tan, tuhin aban ana che be hitin, ana kihoulim kit hitin. Tua kaga doh nom ahilouleh het nom khat, thudoh khat kahin sei kit nom chu hile, na themjilna lang toh kisaiya nangma hinkho natoh gentheina tampi ana um dingin, na sum le pai lam ahilou ahile dammo veisetna ahilou ahile thil tampi hi ana um ding katahsan in, lekha jong tampi jong chu kana jahna jong aumin, kasimdohna jong aumin, hijongle tunin mipi jouse adeh a tukhanga nachate, natute, keiho jouseuvin kakichin thei diu le, hiche nahinkho thusima kona kakihil theina diu le, lampi phalou ho kha jong chihpi thei a anei theina diuvin, nangma adeh in nathemjilna lang toh kisaiya nangma hinkho natoh genthei hahsatna chule Pathen vangbohna nachan ho chomcha neihin seipeh thei diu ham? Kei hinkhoa kihil ding hilou a, Pathen deibol ding iti uva chun Bible a kihil ding. Bible asei banga khu hinkho man ding. Chule Pathen a kona chubang thumna dinga thanopna ama houlou ding. Ihin dan chu ama lhagao isunga cheng chutoh Pathen dei chu akitoh khah le, ingaichat ho jouse chu Pathen in ahet, eiho sanga. Ithum masang uva ahet ta chu. Ichenau chu ama semsa lampi, vangam lhutna thei lampi Pakai Jesu chu abang banga ijui uva ahile chun, aman angaicha jouse eipeh diu chu. Sum le pai ti deichat tum ding jong hilou, in le lou deichatna ding jong umlou. Hiche hi kahinkhoa kahet chu. Kei hinkho sanga giljo natong missionary simsen lou mai chu. Hiche ho hi mipi hin amat tan jia Pathen hou kiti chu kiveina ham, lalna ding ham, minthanna ding ham abol ji teng chule kiche khel ji hi chu. Hijeh chun Pathen hou kiti chu dihtah a hou ding iti le chun, Pathen lhagao chu isung uva achen le, Bible a kisun khu ijui jeng diu chu. Tahsa phe chun ajui jou lou phat na chu, Pathen lhagao chun eikithopi uva, isunga achen theina dinga, chonset jeh a alahdohsa Pathen in Adam le Eve a ana koisa chu, ana lahdohpi jeh a amani chilhah chu, Pathen lhagao bou a kihing ahi chu. Tah chu Pakai Jesu itahsan u le chun, alhagao chu einungpeh kit diu. Hiche hinkhoa chu iche diu chu Bible in asei soh kei ta chu. Anina a chu leiset kivaipohna, Kukite kihei lou. Iti kivaipoh ding ham ti chu, eiho khanga semthu ho hi, tulai a constitution kisem a, democratic government ti hi asei u ahi a. Ahile, hiche ajuitoh le chun government pha ahi a, ajuitoh lou le chun government phamo ahi chu. Ahile Kukiten ki government ana kineisa ahi a, Kuki Inpi kiti chu. Khosunga hung kipan a, haosate in chu Inpite in kiti chu. Inpi kiti chu government tina ahi chu. Hijeh a chu lhang kinei kitna, kho 10 ham, ijat ham kigom a, lhang kisem a, lhang inpi um kitna, gamkai kiti chu state nati ho hi a, inpi um kit a. Hijeh a chu nampi hung kigopna chu state bana chu nampi kivaipohna hita chu. A formula ti ding ham English a chu, eiho sei dinga chu akijam da. Alhompi kijam dan chu, khosunga pat a chu, haosa kiti chu Pathen igin jeh uva Kukite hin, Pathen ginglou hilou piu chu. Midang kipohna chun um behseh lou chu. Haosapu chu apeng masa, Pathen in eipeh masat ahi, Pathen khel a chu haosa kinei chu. Hijeh a chu haosa thu kikeh ngaipoi kiti chu, amihempa thu chu hilou, Pathen tun ahi jeh a kisei chu. Abana chu Semang Pachong lhangsam thum hi mipin kilhenga amaho chu kipansah ahi jeh a chu democracy le Kukite haosatna kitoh poi natiu jong hi, a Kukite kivaipohna nahet lou jeh a nasei u chu. Democracy konna joh ki chu eiho. Hita chu lhang jong hita chu kivaipoh, lhang haosa Semang Pachong lhangsam, gamkai haosa Semang Pachong lhangsam. Alhang, alhang. Nam ahin phah teng chule nampi haosapu, Nampi Semang, Nampi Pachong, Nampi Lhangsam tia kipu chu. Hia chu lhung khat a kichetuh chet hi a. Hiche chu tulai constitution asem nau chun agom pen, abai pen, chule kivaipohna jong pha pen ahi kati nom chu. Ahi chu cha corruption kiti hi um thei lou. Um thei talou. Jou um thei talou. Hiche chu hi a, ta chu leiset kivaipohna nakhohsah u le, mi kivaipohna nadeichat lele uva chu mi soh in pangin nati u chu. Nangho kivaipohna pukhang pakhang a tonsotna mi ahung che theina pa chu nakicho hing u le, UN in aholkhoh pen chu chu hi chu. Semthu chu hilou ding, aumsa chu akicho hing thei le chun, mihem khat chu mihem khat noiya um dinga Pathen asem lou pi chu. Khat jong kiletsah chu um ding jong lou, mihem jouse kibang chu. Hia vaipo chu kichat ding hi a, Pathen vaipon ti jo ding chu, taopi ding chu. Hiche chu Paul in asei chu. Lamkai, Pathen tun ahin, taopi un athu ngai un ati chu. Hichea chu um soh kei ding chu. Pathen deilouva mi le mi det lele a, kiletsah loi, kineosah loi umna lah a chu government chu adihlou chu. Ta UN in chena chu, 1945 pat a UN hin vannoi apoh ta chu. Lengkhang a government ho chu um talou pi chu. Kipa umin, adeh a tu khang a themjil chapang ho, ateng le ahin sim ding, akhang akhang a hiche thu hi Pathen jaolouva itoh, itham ahihen lang, chihna thepna leiset a iholna ho hi lolhinna Pathen a kona hung kon bou ahi ti pa chu achamlam tah a kaga seibe kit nom hin tin. Gentheina tampi ito tei diu ahin, ahinlah Pathen songa ikalson teng le Pathen in ikhankho chu ana hetsah ahi jeh a chu Pathen bel lou akhoh e ti chu tunia adeh a avel a khangthah te ho kitem nomna hi kit hen lang. Ahile, kihoulimna anom in, Paolui kiti le khanglui a Paolui thucheng kahin jah ho chu kei a dingin jong kakhantopi tah ahung hin na pu. Achaina lamin ana kihoulim hitin. Tulai hi Kuki society a hin Pathen vahchoi la sathem tampi asem them jong ahung kisem in, angailou behseh, aum behseh tapon. Ga ti dingin masang laiya jaila, vahchoi la kisa ho, khanglui jaila ho le tu khanga la kisem, la kisa ho hi akibahna, akibah louna, a-elna, a-el louna namudol ipi um am hepu? La kiti hi mihem alung alhaset behseh le khat, ahilouleh kipa behseh le khat, cha la hi kibol ji hi chu. Hiche kipa theina chu la kibol hi a. Western ti chu lhumlang gam hon la ahin bol ho. Athucheng khu gil a gil. Ahivanga asah dan khu amaho lakai a asah u chu. Eiho dinga hiche amaho lakai chu kaboipi ngai lou pi chu. Eihon jong kibol thei u. Eiho pao a gil tahtah ibol uva. Ipi dia gil a iti ham tile, Pathen chun ipi bolpeh ham ti het gil ngai chu. Chudungjui a chu ila choi u le, hiche chu eiho lakai a sah chu eiho dinga adih chu. Eiho lakai a isah lou le kisuhcha ponte katina hilou pi chu. Pathen chu min ama ama pu le pa culture a adih a ahou soh kei ding chu. Chua Kuki ten ibol khel u khat chu, Christian hiuva hi pu le pa te khankho pha jouse chu ipai mang u le, nanu napa jabol kiti Bible kasim masanga kaman ta chu kei chu. Hitabanga chu mi sakhao a nahet le, nang sakhao a nahet e ti jong hi Pakai Jesun asei chu, chu mama chu. Hiche jamtoh ding pa hi khinkhoh pen u chu. Kipa aumin. Pathen vahchoi la sa, mohsah sah talouvin, Pathen vahchoi la sa hi, hiche Pathen koma kipa thuseina hihen lang, ahilouva ahile, hitabang khankho nunkho a vangset ni vangphat ni a, hitabanga Pathen houpi chang tahtah neiya la hin sem aumin, hiche ho jouse homa ipuvin tunia eihoulimpi na ho, masanga khanglui a la kisem dan le tu khanga la kisa ho, hoithona a iche pau hi neokhat, hiche chu hilouva, Pathen thu toh kitoh a iche ding pau le, inunkho, ikhankho, hiche eima ho chondan a iche ding pau jong chu ahin seibe ahin. Kipa aumin, Pu, tunia athumvei channa Chipinthei Talk Show, Impact TV Kuki Channel a chomcha studio a kihoulim thei a, ima jouse ijakai nanga kona hetbe theina, ahilou ahile khantoupi thei, machalpi thei tampi ho, japi a dinga, i society uva dinga vet thei ding le ngai thei dinga kihoulim thei jeh in, avel vel in nakoma kipa thu kahin sei kit in, chule ijakai tuni a thil hin gong toh a, a producer Golhang Khailun Khongsai ama chunga jong kipa thu isei kit uvin, tuni a Pu Tongkhojang toh ama hinkho thusim a eihon ihet diu le ihet diuva lom, imachalpi theiu, hichea kona ikijil theiu chomcha ikihoulimnauva hichan in ana chai taute, kakipah e.